Hello kakabsat, ready na ba kayo mag-Ilocano des? Tatangal daw kat at share ng manan ti Ilocano words nga maipapan itimakan kin inuman. Kat mali tayo nga, pabayaganan, rugyanan tayo. Umuna, food. Pagkain, Ilocano na kat kanun. Courses of food. Putahe, putahe. To eat, kumain, mangan, fast, abstain, mag-ayuno, abstinensya. To feed, magpakain, pakanun. To nurse, baby, magpasuso ng bata, agpasuso. Vegetable, gulay, natong. Rice, kanin, inapoy. Bread, tinapay, tinapay. Leftover, tira, sobra. Crumb, mumu, murkat. Food kept overnight. Bahaw, kilabban. Viand, ulam, sida. Dried fish, tuyo, daing. Salty, maalat, napgad. Salt, asin, asin. Sugar, asukal, asukal. Sweet, matamis, nasamit. Honey, pulot pukyutan. Ilocano na kut diro. Sour, maasim, na alsum. Bitter, mapait, napait. Flat tasting, matabang or walang lasa, natamnay, nalabay. Delicious, masarap, naimas. Bite, kagat, kagat. Chew, muya, nalingalon. Swallow, lunok, tilmunon. Full, busog, nabsog. Hungry, gutom, mabisin. Kat dito'y tayumot kakabsat, inumon. Naibagada nga to drink, uminom, Ilocano na kat uminom. Thirsty, uhaw, mawaw. Coffee, kape, kape. Tea, tsaa, itsa. Orange drink, lemonade, lemonada, limonada. Fish sauce, patis, patis. Broth, sabaw, digo. Gravy, sarsa, Ilocano na kat sarsa. Mother's milk, gatas ng ina, tugbog ti suso. Cow's milk, gatas ng baka, gatas ti baka. Drinking straw, straw, straw. Wine, alak, arak. Rice wine, basi, basi. Coconut or sasa or nipa wine, tuba, tuba. To be drunk, lasing, nabartok. Sak, sup-sup, kunot wuno, sup-sup. Sip, sip-sip or higop, Ilocano na kat igop.
Alright kakabsat, hanggang dito ilutan kot at yaman natin kayo panagbuya. Abangan nyo ti sumaruno vlog kot at share nakmanan ti Ilocano words nga maipapan iti panagluto. Thank you! Bye! See you on my next vlog.